Stay. Emang di sini ada lampu merah? Nah, ini orang pada mau demo. Nah, awan sembarangan aja. Ya. Gua nanya. Ayo kita obrol lah kalau begitu salam. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sini Pak, kacamata. Sebenarnya kamu mau kemari. Orang lain pada mau mana? Abang makin nanya. Anak ini bang mau kemari. Oh, jadi saudara pada mau kemari? Ya iya bang. Emang kalau suruh ibu sendiri, ambil ke buat ibu. Oh, ini rokok. Katanya saudara pada mau kemari. Kalau kamu dibantu. Alhamdulillah. Dihormati kita. Iya. Satu. Kata abang ngambil apa buat penting duku. Benar. Jangan lupa bang makan dukunya ambil dukunya. Kata abang saya duduk di batu. Saya di depan mata saya udah batunya. Orang. Ayo duduk kita harus ada. Bang, kalau jalan ke perbantuan naik perahu bang, berkayu papan. Oh iya bang. Kalau ada hasil tiga, Ya. saya tahu dong tujuan apa. Oh, jangan bang, saya tahu maksud dan tujuan saya kemari. Kampungan. Iya. Berapa belayan menuju kampung sampai di kampung ini bisa. Lainnya tuan raja saya udah beli kampung. Tapi cuma desa sini yang beli kita. Ada cuma di Ada sana. lagi yang salah. Tapi kalau apa? Iya bang. Cuma di sana dulu. Kemarin saya tahu. Gua ada cuma di sana, ada. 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 Lalu. Ada kami sana. Apa siapa? Oh gitu. Iya. Ada yang aneh. Ada yang aneh. Belum dikasih. Berdua. Benar. Coba. Dengerin. Iya. Enggak belum. Eh, lu mau ngomong. Dengerin. Kamu nama nganterin aja dulu. Benar. Hayati, bener kagak? Hayati. Lah, ya, Bapak ibu siapa? Oh, ini siapa? Bapak sini. Oh, lu Hayati siapa itu? Hanya aja. Lu bukan sekalian. Lu aja yang dua. Nama bapaknya jauh lah. Jangan salah alamat jadinya. Pak Rahmat, tahu deh namanya. Nah, saya salah. Nggak salah, aku beli kemarin, tapi saya punya nggak ada. Nggak salah, aku mudah-mudahan datang kemarin, tapi saya di rumah saya yang punya. Jadi bagaimana yang punya? Dan yang punya, Itu aja yang punya. pulang. Wah. Ya, tahu ini. Bang. Ya. Kan itu ada yang kocak juga. Duduk kumpulan Cina, kumpulan Islam berada saya yang nanti. Kalau abang tuh pulang dulu, gaul dulu. Karena abang yang hari luar hadis lagi. Nengah. Kata. Nengah. Lo kan pulang lagi. Mau masuk? Mau masuk. Bang, kalau abang beli sate orang 37, makannya bang di pinggir apa? Ya. Kalau abang nengah, kalau mau masuk, ganti dulu saya punya jawara. Oh, jawara bang. Jawara. Kata abang tadi orang sate di pinggir awak. Kapan dia mau punya bawa? Abang punya jawara. Saya juga punya jago. Jago. Ya. Oh, Itu mah ayam jago. jago. Ya bang, jangan selalu bukan sembarang kelompok. Ada penggemar di sini sana. Iya, jago bukan sembarang kelompok. Artis. Artis? Bapak Bollywood papan atas. Bukan. Papan apa? Bapak kudusan dia tuh betul. Bang. Ya. Kata abang kalau mati di sungai kanal. Iya. Kan air buang dia jalan di turun. Iya. Ya kata juga boleh terkenal. Tapi kalau saya kurang terkenal. Oh ini kenapa? Awalnya dari tadi ya? Ya. Bang, Berarti udah selesai dong. semua di bawah-bawah. Ya. Ada luka hitam di dalam Sudah, hati. ini udah selesai. Itu jago, itu jago. Apa? Oh gitu. Oh gitu bang. Coba coba ingat jalan makan bang. Udah. Ya iya. Abang dulu balik. Oh saya dulu. Balik. Nih, ambil nih. Kasih tahu jurusnya. Kasih tahu. Bisa nih semua kerjain. Dulu bang. Bang, itu bang. Oh gitu dong. Ya. Oke. Lu semua punya ya gitu. Saya itu punya. Ya. Kok mau dibiarin panik? Percaya nggak? Udah, jalan kakinya. Nih, latih Pak jalan kakinya. Tuh. Oh, orangnya begini ya. Emang Yudi ya nyontek? Ada lagi apa? Ada bang, kayak begini bang, banyak taruhan. Horas. Bukan angka. Iya, Pak. Nah. Oh, aku mau ngambil sih, mau ngambil juga. Masih tahu gitu. Jangan tawa nai, nai, jangan tawa nai. Ya sabar lah, nggak mana dia. Jadi kalau bilang dia udah berhasil. Oh. Oh, Bang. Belum masuk, Bang. Udah nih. Udah. Tadi yang teriak sama berantem dah. Nih Bang, kenalin namanya Fikri, orang ganteng matanya celik. Ya. Musuhnya nggak cari, kalau Arab kacang. Agak lari. Agak lari. Agak lari. Emang apa? Ame. Susah lari. Susah lari. Punya nggak? Nah, ini. Itu. Ya. Oh. Aman. Bang, kucing kurus matanya sekarang tahu kalau enak direbus. Dia kurus gue kata orang. Kalau enak direbus. Bu, tapi kan gua. Nah, itu kan orang muda. Bisa kalau itu Bang. Bang. Bang, Ini bang lawannya. Itu lawannya. Eh bang, kalau hitam katakan hitam. Ya, kalau putih gue punya pantun. Ya. Kalau emang abang ajakin saya berantem, kita berantem sampai lebaran aja. Karena sholat udah sering. Udah kelar. Tuh. Orang masih hidup masih sholat. Ini dia mutilasi. Nah lo. Ada timbangannya bang. Apa? Kalau laki-laki bawa pikulan. Siapa? Di mana lu? Ya. Siapa lu punya nama? Kenalan dulu ya. Kenalan. Terjadi ya. Lepet bang. Lepet. Lepet. Ini siapa bang? Kenalin gue dia orang. Ada pelukan. Lepet. Lu jawara kamu mari. Emang. Gua lihat. Itu model yang jawara. Jawara begini modelannya. Iya. Kenalin. Nah, aku deh. Tuh. Bang, tuh, jangan dulu. Itu di situ. Mana? Cuma tukang apaan? Oh, banyak bang. Banyak. Ayo. Ulang lagi, ulang lagi. Tiga, tiga, tiga. Ini nggak keluar. Nah, oh. Terus kok bang? Lawan jawara kamu itu nggak sanggup kayaknya dah pulang aja dah. Ya. Masih sanggup ya? Masih sanggup kan? Ntar aku tambahin mana gua. Iya, makan nanti. Belanja makan. Makan biar banyak. Iya. Benar ya yang tulis. Ajar lagi lah. Gak tahu ini informasi ke orang. Bang, Tandingin mulu ini. Biar udah ya langsung. Terabang dah. Nih. Bang. Kita mau bilang, kita mau bilang, kita mau bilang. Abang mau drama. Lalu, Bang pangkeng bang. Bukan masalah dramanya, abang lihat perbuatannya. oh gitu. Dan buatannya. Abang tadi masak nasi, gimana kita liatin? Kemarin gue makan lagi. Ya. Bang makan sate orang 3 tusuk. Cakep. Ribut di Kota Padang. Cakep. Emang abang ajak. Emang abang rombongan ikan pada masuk. Cakep. Rebut dulu nih gue punya dandang. Aja. Boleh bang. Ambil. Perkara ngambil dandang mah gampang bang. Lu ada dulu nih gue punya golok. Itu golok. Lah golok lu ngeliat apaan? Kelamat kayak yang punya. Mandi pedang. Lalu mandi gimana? Itu udah kayak capung. Di rumah. Lu jangan sembarangan ngomong bang. Ini golok bukan sembarang golok nih. Terus. Ini golok dari Cibatu, dibikin bulan mulut tanggal 1. Lu ngomong yang sebelah gue getok di satu. Oh, jadi. Aku cobain tuh golok. Cobain, lu jagain tuh punya gigi ya. Bang. Iya. Bang, abang aja bang. Kamera. Itu baru ini. Lu berbohong. Kebun lagi. Bang, coba lu bawa. Besok acara itu boleh. Sama cewek. Gua punya. Ya. Lagi nih bang. Ambil lagi lah. Kalau berdua, apa dua orang? Lu pulang aja. Bang. Gimana? Apa? Susah. Susah bang dia mah. Susah. Gimana? Oh. Nggak bisa. Gara-gara mikir. Kontra apaan? Lu benerin. Lu benerin. Baca, hitam. Baca yang kencang. Di atas. Di atas. Hitam. Hitam. Di bawah. Bawah. Hitam. Hitam. Muka lu hitam. Muka lu hitam. Gue hitam. Bukan berantem. Oh iya. Jadi bang. Nggak bisa. Ada. Lu baca ya. Nih, tuh. Tuh. Bang, temannya bang, mau pulang bang. Bang udah diambil bang. Gimana? Udah masuk? Ya. Bisa kena. Mana berdua? Nggak salah nih. Ya. Nggak salah nih. Guru saya nih. Ah. Yang anak yang mau nikah, nih guru saya guru silat. Oh, guru silat. Itu. Jadi sarannya itu ya begitu bang. Oh, guru bilang. Ah. Jadi guru bisa main pukul. Kalau saya Tarik. lagi. Oh, Haji bang. Tarik. Lagi. Haji. Karena guru saya ngajarin begitu kalau orang Betawi guru bisa lagi main pukul. Pukul udah kaki main pukul. Bang Haji. Pengantin. Bang. Dengerin dulu bang dia. Ya. Bang. Bang. Ya. Bang. Ya. Ngaji bang. Haji guru udah. Ya udah ngaji dah, dengerin ya. Berapa? Apa? Apa koro? Oh. Saya coba itu. Lagi itu. Kebanyakan kalau menang, kumpulin nungguin. Ya, penjara. Padahal, mantan yang dengerin, lu udah padahal, bisa nggak bisa bang. Jadi Bang, nah, katanya. Udah gue capek anjir. Capek. Ini gue juga videoin. Gak usah, tinggal dikit lagi. Oh, bang, bagaimana? Sekarang ini kita udah lewat. Nih, agak abang Haji udah mau dengerin. Tadi gue udah sama orang-orang masuk. penasaran berarti. Susah amat, iya lu bisa keluar. Di sini aja nanti. Lah kan neneknya ada masuk grup kan? Alhamdulillah. Nggak ada lagi suruh masuk. Ya. Oh, bukan sekarang abang lagi. Iya, benar. Iya. Apa? Semua nggak boleh bawa pulang. Terus. Anak Betawi banyak punya terus. Ya. Mari kita jaga banyak, jangan sampai hilang. Ah, gimana?